na mondo tenis nova sento, tra na mondo e la sporta voto. Saluton kai bonvenon al ciui spectantoi. Mi estas Federico Gobbo, mi estas la professoro pri interlinguistico kai esperanto en la Universitato de Amsterdamo, kai mi trovigas en mia laborchambro nun. Kai hodiaŭ mi volas pasi duon horon kun vi parolante pri unu el la projektoj rilate alla katedro. Temas pri esperantigo de itala romano, verkita de mondfama itala verkisto Claudio Magris. Claudio Magris estas suffice conata ancao inter esperantistoi, char en lia chef verco Danubo estis aludo al esperanto. Do estas anecdoto malanta o la comenzo della proiecto nome che en la suba etaggio, en la sama construagio, che mi nun trovigas, estas departamento pri italistico, cai uno e la colleghinoi estas la traducinto de la sama romano alla Nederlanda. Ciam Claudio Magris estis invitita presenti sin cai la Nederlandigon de la romano en Amsterdamo, la ge collegoi avertis min, kai do mi havis la occasion conatigi con la verkisto en ni diru agrabla etoso. Li supposis che mi estus italisto, kai kiam mi diris che mi estas fakte professoro pri Esperanto, esperantologo, se vi preferas, li tui diris che estas uno el liei revoi che aperu la esperantigo de Danubo. Do, mi ne malongigos, ne, pardono, mi, ne racontos tutte longhe la occasagioin, sed mi malonge nur diros che pro multae chialoi estis pli simple esperantigi la lastatempan romanon de li, kiu havas strangan titolon non luogo a procedere en la itala, lau litere en esperanto tio esas ne procesinde, cae temas primi diru iura lingvo registro, kai tio povas ne esti tro alloga al ne itala publico. Fakte en la tradukoj en diversaj lingvoj mi ne scias plu kiom da, sed dekoj da lingvoj en la mondo la tradukistoj elektis alimenti la libron. Kai en la Nederlanda la titolo estas Het Museum van Oorlog, cae tio en esperanto estas la Museo de Milito. Cae mi electis gin, char mi pensas che gi estas pli travidebla. Do, danke alla recta contacto cae alla facto che Claudio Magris estis sia tempe professoro in Universitato de Triesto pri germanistico, cae mi estas professoro citie, doni estas collegoi, li donis al mila permesson zorgi pri la aperigo della afero. Chiam tiu ne diro preto aperis sur iu Facebooka afficio, mi pensas, Carlo Minnaia sin proponis por la giganta tasco esperantigi la libron. Kial mi diras giganta tasco? Ciar, mi diras kion? Ciar, la libro estas ege malfacila, ecz por la itala eleganto. Do, Claudio Magris estas triestano. Se vi memoras, William Churchill inventis la esprimon fera curteno,
Kai li diris che la fera curteno havas du limoin norde Stettino kai sude Triesto. Do Triesto estas lim borda urbo. Limo inter kiu? Inter la la compreneble itala stato kai culturo kai lingvo, la austra hungara la Habsburga imperia culturo kai do anche la germana lingvo kai la slovena culturo kai lingvo. Do la identezzo della triestano estas tre complexa. Kai dum la tuta vercaro de Claudio Magris li ciam esploras kiu signifas esti homo krom la naziaj identezoj. Do ni povas diri che la en la ni diru vive filosofio kiu tralegeblas en la verkoj de Magris, ni povas diri che estas almenaŭ spuroj de la interna ideo. Do mi pensas eĉ che ĉi tiu romano, kies ĉefa temo estas milito kaj la paradokso glorigi militon per muzeo, char oni volas samtempe glorigi kaj malglorigi militon, tiu romano, mi diras, laŭ mi estas eĉ homaranisma, kaj pro tio mi pensas ke ĝi povas interesi la esperantlingvan publikon. Do mi tre ĝojis kiam Carlo Minaja akceptis la defion, ĉar kiel mi diris, Magris verkas malfacile, eĉ en la itala, ĉar li aludas al multaj ni diru animoj de la urbo Triesto, kaj do krom la itala en la romano estas partoj en la germana, slovena, triesta dialekto de la veneta, eĉ la exota ĉamakoka kaj franz baza kreola de antiloj nomata bekea, la bekea lingvo. Do imago vere malfacile oni povas esperantigi ĝin. Do laŭ la vidpunkto de tradukologio, ĉi tiu esperantigo laŭ mi estas pristudenda, ne nur pristudenda, vere. Kio okazis? Do Carlo Minaja tradukis cion malnete, sed preskaŭ jam perfekte, kaj mi kun la komparo de la nederlanda traduko, estante la itala mia ĉefa lingvo, mi volis kompari kvazaŭ mi ne estus italo, do per la nederlanda, mi klopodis savi, conservi la multlingvan flaron, etoson de la romano. Do, kia maniere ni faris tion? Do, ni diru 80% estas merito de Carlo Minaja kaj 20% de mi. Ni faris en la sekva maniero. Mi petas la teknikiston montri la eltiron de la volumo. Dankon. Do, kiel mi jam diris, la Museo de Milito estis titolo kiun mi prenis el la nederlanda traduko, kaj la eldonejo estas Flandra Esperanto Ligo. 2019 la volumo estas belaspekta kaj ankaŭ la kovrilo estis farita profesie de grafikistino. Vi povas certe trovi gin per la retbutico de Fel au per aliai perantoi, fino della reclamo. Mi volas montri al vi calcain el tiro. Do, tio esas la comenzo de capitolo 2.
mi lautlegas, areso por Ireno au arcano e de milito, arcana belli. Totala museo de milito por l'alveno de pazzo cae malactivigo de la historio. Tiun barocan titolon de la museo, plura in foioin, ripetitan en la caiero e ca in la tag libro, modifi la pasintezon, li scrivis, inversigi la tempon, gin reducti al strato, un mal permessita al directo, Luisa pensis proiezii sur la muro in della museo mem, condice che iun tagon gi estos finita. Do la tuta intrigo havas kiel fonon la el pensadon de la museo. Cai vidu esus tio arcana belli, che esas la latinaggio, cai mi decidis usi retorican stil figuron chiun la antiquae grecoi nomis exercasia, cae la romiano expolizio, cae en esperanto mi proponas traduci gin kiel el ripetigo. Cia, oni povas meti antaue au poste la esperantigon recte de la ali lingua esprimo por conservi la multlingvan etoson kai samtempe ne malhelpi la comprenon la literan de fare de la leganto. Do la paradoxo iam vidas en citiu pagio, do la celo estas la malactivigo de la historio, do quiem estas por ciama pazzo, memoru pri Immanuel Kant, ne estas plu historio, char la historio, la motoro de la historio estas milito, cae milito estas malbona, cae do quiem estas por ciama pazzo, ne plu estos milito. Do la celo estas malglorigi militon, la celo de la museo. Tamen, tio estas la maniero por fari tion, estas fakte glorigi la milita in parto in fisica in parto in dola armilo in cotopo. Frenesan museo. Exceso. Granda parto de la romano estas dedicita al prescribo della ciambroi, cai citie mi volas montri alian ngiru solvon, cion ni faris, precipe de nove Carlo Minaia cae mi nur dua grade, por comprenigi la fonon, la culturam fonon della romano men. Mi lautlegas. En San Pietro del Carso, ed noto dude quar, San Pietro del Carso in la Slovaca Pivka, en la Germana Sankt Peter in Krain, estas comunumo en la suda parto de Slovenio, quiu pasintece estis parto de la Triesta provinzo sub la regno de Italio. La Germano icune con duo da Itala e Rotoi, rastis suffice multe da Slavoi adeptoi de Osna Frota, mi rolis kiel interpretisto kai stampis multa in carteto in attestantain che tiui slavoi estas bonae, exter politico, tial sufficia nombra da persona isciuldas al mi, che ili savigis. Do, vidu, la pied noto clarigas la fonon de citiu nidiru parto de la intrigo. Do estas multae piednotoi, cae mi estis ege bonchanza, char pro biografiae chialoi, Carlo Minaia prescau agia same kiel Claudio Magris, cae ancau lia rilato cun Triesto, cae generale cun la Veneta regiona estes tre forta, cae do li povas compreni multa in aludo in ciu mi mem ne comprenas, exemple, char mi estas troiuna, cae mi pensas che ec itala leganto quiu legus la notoin della esperanta eldono povus compreni multe pli gis funde la enhavon della romano men. Esis pli ol ducent notoi, imago, en tute.
Estas romano en la romano la historio de Luisa, quiu estas la sorgantino de la museo post la forpasso de la iniziatoro. Cai vidu, citie estas alia, mi dio traducologia, decido quion mi faris, mi lautlegas. Estis la lasta iaro de la milito, quiam nazioi mastroi de Triesto furiosis en la urbo antaue fedelissima, ege fidela, alla familio Habsburgo, cae antaue italianissima, ege itala, cae nun fariginta Adriatisches Künstenland, Adriatica Marborda Region, territorio organizita sub germana regado. Citiui du italai adiectivoi tui aludas al fascismo, cae se oni forigus ilin, ege fidela, ege itala, ne vere, povas redoni tiun aludon. Cae ancao estas compreneble paradoxo che fedelissima, quiu estas tipe fascisma esprimo, estis usita citie rilate alla Habsburgo. Do, tio estas alia maniero en kiu kai mutlingvezzo kai el ripetigo la stil figuro kiun mi decidis usi redonas la ricezon de la romano mem alla attenta leganto. Alia el tiro mi parolis iomete mi mensis la facton che estas iu exota chama coca temas pri tiu rolulo en la romano kiu estas presentita laula sekvai vortoi chama coco in prado paf arcoi kai azzo de cervuish yoshat mendoza indiana chama coco kiu la fama esploristo etnologo antropologo kai botanicisto Alberto Wojtek Fritsch 1882 1944 cun prenis en 1908 en sian pragon el Paraguayo por l'insanigi de malsano neconata quio estis decumanta lian clanon Ishira en la territorio apud Fuerto Bahia Negra quie Fritsch estis faranta sian esploro. Do estas iu etnografia prescribo pri tiu homo quiu estis prescau considerita ne homo, char estas ne blanculo, comprenible. Alia malfacila parto de la giganta tasco traduci esperantigi citium romanum, estas la traduco de cantoi, qui ofte estas en la Triesta loca dialecto della Veneta. Vidu la piednoto, la originale estas en la loca dialecto, di mattina che di sera andem in leta far la guerra. Ega sempre un bel morbin, colso bel, cai sequa. Tio ne estas itala lingvo, tio estas Triesta dialecto della Veneta, tio estas aparta lingvo, certe cun influo della itala. Cai la litera traduco, sed ancao cun iom poesia au poesiezza etosso, estas cae matene cae vespere, miros litem cae batalos. Li havas cian bon humorum, per sia bela culereto, li frotas la rosto pateton, cotopo, cotopo. Compreneble, ne temas pri alt nivela poesio, do ancao la esperantilo ne estas alt nivela, sed la celo ne estas poesiumi alt nivele, sed redoni la etoson de tiui ofte popularai cae, mi diru, ancao lascivai cantoi de soldatoi. Cai, rande della fino, mi volas diri, vidu, umbrino, tio estas uno e della lasta pagina, mi ne più memoras, estas noto ducent tridec, quelquoie la notoi estas nur por en conduci esperantigon de speciala
naturajo au alia afero kiu ne aperas en piv au en aliai. Vortaroi, do mara fisio umbrina cirrosa en la latina estis esperantigita umbrino. Cai do, opportunas la opportunas la piednoto. Bone, mi vidas che pli mal pli estas tempo por legi la demandoin, estas iam du demandoin, cai mi legas la unua demando. Kion pensas Claudio Magris pri la esperantigo de lia libro, ĉu li scias pri la recenzoj aperintaj en Esperantujo? Do, mi komencas respondi la duan demandon. Jes, li scias pri la recenzoj aperintaj en Esperantujo, ĉar mi sendis ilin podofoe al lia retadreso. Sed mi devas ancao agnoschi la facton che li ne respondas de multae monatoi. Do, compreneble estas la covima criso cae li ancao ne estis tutte sana antaol, gi, do, mi esperas che cio con li estos glate. Certe, mi scribos al li post citiu duon horo por attentigi al li che mi, cae ancao Carlo Minaia ali momente certe aludis alla verco, alla traduc laboro, cae li estis tre contenta pri la facto che fin fine uno è la revoi delia vivo havi vercon degli in esperanto realigis. Compreneble li preferus havi Danubon, char, Danubo estas la cef verco, se mi povas anca udiri che la Museo de Milito estas presca o respondo al Danubo post quarde chiaro. Do, mi transiras alla dua demando, ciù eventuale estos novei esperanto proiecto pri Claudio Magris, do, chiam mi cae Carlo Minaia estis en Triesto, ne occasis facte bedaurinde presento della volumo, sed mi insistis iri al Triesto ciu case, char mi promessis al Claudio Magris doni en mane alli exempleron. Cai do ni povis con attigi persone en bela Triesta cafeio, cai Claudio Magris aludis alla facto che li estis vercanta novel serion ciu poste facte aperis, cae li tutte bonvenas la emon esperantigi li en verco. Do, li subtenas la feron, tio signifas che li faciligas la copyright in detalo in inter la eldonisto i cotopo, cae mi volas anca udanchi Flandra Esperanto Ligon, char sen ili la verco eble ne aperus. Cai do la la conforto cai la volo cai la prioritatoi cai facte la citiu iaro estas multe aliai prioritatoi cai do mine comencis alian gigantan laboron sed eble en la estontezo kiu sias. Mi vere volas diri che Carlo Minaia ne estes nur traducanto ser traducisto. Facte, chia mi pretigis por citiu duon horo, mi trovis en la bretaro, estes citie la bretaro de mia officeio, presca incunablo, tu estas, propono de Carlo Minaia, chiu agias presca o chiel mi, 1907-1908, estas literaturo e traduco del cerpo e de la itala beletro, cae do me vere mi consideras Carlo Minaia el stara traducisto e la itala all'esperanto. Do, mi pensas pli mal pli che mia tempo finigias, cae do mi volas danchi, pren la occasion danchi vin pro la cesto,
Kai sugesti al vi se vi estas flua il parolanto in Esperanto. Curaggio, accettura libron, kai e legu gin. Iom post iom, gin estas facila, sed sciu che ec la originala versio estas mal facila. Coran dankon pro via tempo. Kai gis la venuta. Ie iam en Esperantujo. En la mondo tenis nova sed.